Gua kebelak-belak pisahin apa belakang lu pegangin. Biarin. Biarin, gila gua kalah sama nenek-nenek. Bah, tiba aki-aki begini. Sosor aja, Mbak, sosor. Wah, parahnya. Wah. Misi, Bang ya. Maaf nih, jadi ngeganggu abang jualan. Saya mau nanya. Nanya apa? Ini apa, kenal Bang Mali nggak? Bang Mali. Si Mali, Mali yang mana? Emang kalau orang nanya mukanya kemari lah, Bang. Ya, Mali yang mana? Bang Mali, pejabat tinggi, katanya kerjanya di sini. Laki saya itu dia, Mister Mali. Mali pejabat tinggi? Iya. Dia temannya presiden, dia mah gubernur Tunggu, dia mah. Saya rasa. Temannya. Ini pala lu, pala. Lah. Bang, Bang, jidat orang. Pala kayak penggilesan. Ini saya lagi mau pikir, ini mau nyanyiin siapa sih? Mau nyanyi, si Mali. Makanya saya lagi mau pikir nih, saya lupa lupa. Gua pikir jadi lapangan kutu. Pejabat tinggi si Mali. Iya, yang tinggi dari saya. Saya kan pendeknya kan tinggi. Ada memang orangnya, tapi jahansip. Waduh. Wah, orangnya. Oh, sembarangan. Orangnya kayak lidi. Aduh, baterainya penuh nih dia nih. Ini dia kemari juga maksudnya makanya begini juga dia kemari emang mau berobat soalnya lagi pada sariawan. Oh, iya ini jontor. Apa sih lah sembarangan aja. Maksudnya mau ngapain? Saya mau nyari laki saya, namanya Pak Mali. Dia pejabat sini, Mbak ya. Mali. Pejabat. Pejabat sini. Mali, temennya presiden, menteri ya. Oke, pada ketik. Oh, Mali lakinya. Mali katanya temennya presiden. Eh, si Mali mah angsip, nih giginya jeloat. Nih giginya begitu tuh. Oh, begitu. Eh, jangan sembarangan ya. Ini bininya Mali ya? Iya, gitu-gitu juga laki saya udah terkenal di sana-sana, di rumah saya juga sembarangan aja, enak aja. Mali, Mali bisa nyari bini, Mali bisa ya? Nih. Punya mukanya sama. Laki empo, saya tahu banget po, laki emponya kalau nyium hidung belum nyampe gigi gesah duluan. Lah, mana apa, Mbak? Ngotot bae sih, Mbak. Lah, orangnya penghinaan amat ya. Orang apa kalau nyari laki ustad tuh. Iya. Pegawai tinggi, lah timbang laki angsip pakai ngagul sih. Alah. Enak aja ansip, masa ansip, Mbak? Tanda pangkatnya udah mererot, nggak kayak itu. Bujuk. Dalam mererot, dia mah ikan lumba-lumba pakai mererot. Si Mali mah di sini angsip, yang timbang jalan sana jalan sini nggak ada gajinya. Ngomong-ngomong, ansip Mali yang mana ya? Lah, masa kagak tahu. Udah berapa kali keluar pembuian ya? Eh, jangan sembarangan ya. Mbak. Emang kenapa? Emang anak gua nyolong? Emang anak gua jadi malang? Malang. Bapak jangan marah, saya emang nanya udah pernah dibui belum? Ya enggak dong. Enak aja masa pegawai tinggi dibui. Dia juga si Mali udah pernah ngomong. Katanya bininya namanya ini kan namanya. Iya, saya Omas. Nekino. Oh, Omas. Iya, yang katanya bapaknya Ki Bolong. Iya, nyemplong. Oh, bener Mali juga udah pernah ngomong dulu. Mali itu kan ya? Iya. Iya, itu dia. Oh, tahu ya? Bininya katanya bengek. Kata siapa? Sembarangan aja, saya kagak bengek, sehat walafiat, nonjok abang juga bisa. Oh, aja apa lagi ini cuma disentil juga. Biarin. Duh, lu makan segala macam, gua kebelak-belak pisahin apa belakang lu pegangin. Biarin. Gila gua kalah sama nenek-nenek. Bah, timbang aki-aki begini. Sosor aja, Mbak, sosor. Wah, parahnya. Wah. Belanda. Ini bukannya Belanda. Ini namanya dia salah tidur di bawah jambu, buang jambu. Menjauh. Wah, soun. Soun. Iya, kali ini soun, besok beliin kecap sebotol, daun seladi seikat, tumisin kagak habis aja lu makan. Gampang. Parah putih semua. Bukan main. Yang bener nih, Bang, nih. Coba gua nanya, yang bener. Bukan begitu, Pak. Kalau sama Mali mah saya mah Iya kenal mah kenal. Emang sering sama maling mah kemana bapaknya emang ini benar. Iya, masa lu nggak kenal? Kan gua dulu udah pernah kemari. Bukan begitu, soalnya dia kata maling ngomong bininya udah mati. Mati baru nigari. Baru nigari. Sial, jangkalan amat tuh orang ya. Bininya mati, bapaknya katanya jatuh dari pun jengkol. Oh, ini lo nggak saya tanya. Ya, jangan ntar gue cekek dua-duanya nih. Lah, Orangnya kan yang suka minta duit keamanan kan sini. ya iya Mali. Iya. Lah, Mak, Mali nyawa kedua kilo tulang-tulang. Dia mah gajinya aja kagak sudah dimakan. Lah iya. Gajinya nggak sudah. Nggak sudah. Saya aja sampai repot ngitung duit. Kalau bener Ansi, kalau Ansi Mali bini Empo mah bener. Kenal saya. Di mana dia adanya? Lah kalau ini mah ada di kantor kelurahan. Lurahan Oh, dia atasannya lurah kali ya. Bisa. Atasan lurah mah bukannya Ansip. Lah, emang dia atasannya lurah, di mana-mana juga Bisa jadi atasan lurah sebab lurahnya pendek. Enggak. Pangkatnya. Dia di kantor kelurahan, emang bapak jalan aja situ nanya-nanya tuh gua ketemu kantor kelurahan. Gua kalau tahu masa gua numpang nanya sama lu orang pada nih. Jalan ke sono no, sono no, no, ke sono no. Itu mak kena hidung. Nyolok ya? Iya, tiba nganterin lu kagak mau. Bukan, soalnya ini saya lah soal nganter sih boleh aja kan sekarang mah bisnis yang ada. Iya, lah pokoknya lah. Di sono saya nganterin deket banget. 1.500. Wah, pungli dia, Bang. Oh. Ini kantor kelurahan. Tahu kan? Pokoknya Ri kalau kagak 2.000 jangan mau, Ri. Iya, 2.000 bay, 2.000 bay. 2.000. Oh, mau pakai 2.000 bay, 2.000 bay makan nggak kekobok lu. Oh, udah, Bang. Kalau abang emang mau nganterin saya, ntar saya ganti dah. Ya lah, masa laki saya pejabat tinggi kagak bayar cuma 2.000 mah kecil, ya, Bang. Kecil. Saking aja kita solider, Po. Kalau katanya kagak solider, saya juga kadang-kadang di mana-mana sering keblangsak. Nah, ini. Kalau abang ini yang mempes saya kagak anterin. Jadi berarti saya mana kanuan saya? Nah, iya. Harus memunyakan bijak angsana. Nah, begitu. Ya, salah. Bijaksana. Gua mana bisa nyebut bijaksana? Lah itu. Bijaksana. Laki begitu mah jangan dicari-cari, anterin aja. Lah, biar begitu-gitu ke wisit, Bu. Wah, abang yang minta jadi wisit giginya. Biarin ini mah lain dari yang lain. Gua mah kalau laki kayak gitu gua nggak cari. Lah, bodo amat, terserah masing-masing lakinya. Gua laki begitu mah dicari-cari. Lah, terserah. Gitu. Kenapa jadi pada berantem, deh? Biarin, gua biarin, gua berani gua mah. Ya, lagi gua nggak takut. Biarin. Cancang, lu yang mencari hasil. Cancang mah gua monyet. Udah pokoknya begini sekarang. Kalau bener-bener mencari lakinya si namanya Mali, jadi nggak apa-apa dah, saya anterin. Anterin. Cuman saya nggak lama-lama di kantor kelurahan juga malu, ntar nungguan saya pulang repot. Iya ngasih tahu, Pak, rumahnya di sini. Iya. Atau tugasnya di Bukan sini. rumahnya, tugasnya. Kantor kelurahan dia mah belum punya rumah Mali mah. Lah iya emang itu kalau kantoran bukan rumah. Kantor kelurahan mah bukan bukan rumah. Ya sama aja kan rumah ada gentengnya. Ayo ayo. Ya. Waduh, pengen aja, pengen banget nubruk ya. Bukan nubruk, jalanan itu jalanan. Gua udah buru-buru mulu lo. Dah kalau gitu nyok, saya anterin nyok. Iya, iya, anterin Bang. Iya. Komisinya ada kan? Iya. Emang orang jual tanah apa pakai komisi? Itu udah ada. Jangan sampai ntar dundungan saya pulang. Karena kalau dundungan saya sampai pulang, saya nggak bisa kemana-mana. Oh, nggak bisa nganterin. Nggak bisa nganterin. Lagi gua juga kalau nggak keder, gua jalan sendiri. Ya lagi juga Pak, saya nanti suatu waktu saya gue numpang tanya. Lu nganterin? Iya. Ya gua mau ikut. Ya lo gede sama nenek. Lu masa lu dapat duit gua kagak? Ya iya. Asik. Nyok kita jalan. Jalan nyok. Gandengan ya. Lah ini nggak jadi begini sih. Ya kita gandengan. RT, assalamualaikum. Ruangan rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. RT. Mandi, mandi, mandi. Man, orang disembur mandi. Sorry. Rin. Waduh. Permisi Pak RT. Saya. Ini Pak RT. Ada apa? Assalamualaikum. Ini saya ngajak ini. Duduklah. Duduk. Kayaknya belum lihat. Assalamualaikum, bilangin. Duduk. Nih, air li. Assalamualaikum. Ngapa keguyur? La ilah. Ngapa Pak? Masuk dong. Bandel orangnya. Ngapa Pak? Lah ini nyeblok kagak ngeliat-ngeliat. Keguyur? Iya. Syukur. Sorry Pak. Sorry. Pak RT, ini bapaknya Mali. Ah, ini.